アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも価値風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。6月21日水曜日のダイジェストです。6月21日の午前中はルーティン、料理、動画編集。お昼にお幸教室へ行って清掃工場に行って諏訪教室に戻りました。夜は神社に夕参り、ウォーキング、買い物をしました。タイムラインはノートに書きましたのでぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで火元素の才能です。赤色の情熱の才能の行動がウォーキングで7332歩でした。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログを書きました。風元素の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が Twitter、Facebook、YouTube、ノートホームページ、アメーバ、ブロガーでシェアをしました。緑色の UI の才能の行動がガーデニングとコンポストに、ゴミを捨てました。水色の冒険の才能の行動が迷子散歩と計画と見回りをしました。青色の知識の才能の行動が暗記暗唱日記の英訳です。水元素の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカードリーディングと写真撮影。石井ゆかりさんのデイリー占いを見ました。ピンク色の愛の才能の行動がメイク。日焼け止め、フェイスマスク、オーラルケア、気象が身だしなみを整えて、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。犬のクワちゃんにも会いに行きました。薄橙色の共感力の才能の行動が料理。皿洗い、洗濯、整理、お風呂、ボディメンテナンス、薬を飲むのとサプリを飲むの、ベッドメイキングと洗濯物を畳むところまでできています。地元素の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が買い物と外食。茶色のリラックスの才能の行動が漫画。陰陽の才能です。黒色の科学の才能の行動が好奇心を満たす実験をするということで、相変わらず粉を混ぜていろんな味のポンデケージを作っています。白色の浄化の才能の行動です。掃除、換気、浄化、祝詞、お経、六法杯、ポジティブワードの音読、お香、アロマオイル、ご先祖様にお参り、家の神様にお参り、洗顔と歯磨き、神社に夕参りをしました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、いろいろな粉を混ぜて料理を作り、陰陽の陰、黒色の科学の才能を育てました。神社に夕方お参りに行き、陰陽の陽、白色の浄化の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキソ、文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今の際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから。神様と皆様に感謝します。I appreciate ということで英語の方に行きたいと思います。Introduction I appreciate I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tama. Fairy godmother as method. 15 colors of talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year. This is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and
become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is a digest of Wednesday, June 21st, morning. Routine, cooking, video editing. Noon, to Okaya classroom, incineration plant, Swa classroom. Evening, visiting a shrine in the evening. Walking, shopping. I wrote the timeline in the note. Please take a look. So by training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element talent, the action of the red passion talent, walking 7,332 steps. Yellow creative talent action, video editing blog. So wind element talent, the action of yellow green spreading talent, Twitter, Facebook, YouTube, note, homepage, amoeba and blogger. The action of green fraternity talent, gardening and composting. So the action of the light blue adventure talent, walking around lost children, make a plan, looking around. The action of the blue knowledge talent, memorization, recitation, diary English translation. Talent of water element, purple intuition talent action, tarot card reading. So photography, Yukari Ishii daily fortune. So the action of the pink love talent, makeup, sunscreen, face mask, oral care, prize someone, groom after waking up, love and prize myself. I'm going to see Doc Kuwa-chan. The action of the pearl, orange, empathy talent, cooking, dishwashing, laundry, organization, bath, body maintenance, drinking medicine, supplement, making the bed, folding the laundry. As element talent, the action of the ochre economic talent, shopping, eating out. So brown relaxation talent action, comics outlet. In and you talent, the action of the black science talent, experiment the satisfy curiosity, mixing powder, so make pondecation, action of white purification talent, cleaning, ventilation, purification, Shinto prayers, sutras, ropohai, reading positive words, incense, aroma oil, face washing and brushing teeth, visiting a shrine in the evening. What kind of talent did I intensively raise today? I made food by mixing various powder and nurture the talent of yin and yang, or black science. I went to this shrine in the evening and nurtured the talent of yin and yang and white purification. That's all for the report, video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and the SNS. Oshim for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's one of game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past, don't fear the future. The future may be tomorrow
or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。